Hablamos tanto de la lluvia que un trueno acabó atravesándome la garganta y tuve que escapar. Tu vida o tu corazón, me dijo alguien. Quiero pasar mi vida en el suyo, le dije yo. Pero eso no era posible. Era tan imposible como un amor platónico cumplido. Como tú y yo cumplidas. Como tú. Como pedirte que te quedaras después o vinieras antes. Como mantenerte encendida al otro lado de la calle, viéndote por la noche sin poder tocarte y no consumirme en el esfuerzo de querer tu imposibilidad al lado de mi almohada. Como negarte a ti y no negarme a mí en el intento. Como olvidar tu pelo. Como fingir que no estás detrás de cada palabra que me perturba. Como pretender saber no echarte de menos y conseguirlo. Como asentir, creyendo que es cierto eso de que es el frío el que hace las ausencias más largas, cuando ahora la única que existe es la tuya, en medio de este incendio de cenizas. Te acabas de ir y tus ruidos ya se escuchan por las noches. Era tan imposible. Tan imposible como pedirte que te quedaras conmigo. La tormenta me sorprendió contigo atrapada en la mirada, lanzando botellas al mar llenas de besos que nunca llegaban, que se extraviaban, que se equivocaban de puerto, que se rompían intentando llegar a mi boca y confundían mis barcos y me llenaban de cristales los labios que pegados a la ventana, congelados, solo esperaban verte aparecer. Y entonces un día me dejé vencer. Olvidé dónde buscarte, comencé a despegar tus nudillos de mis pulmones, me eché la sal de tu sudor perdido en los ojos, prohibí tu olor en mis domingos y escribí todos los antónimos de tu nombre en mis ventrículos. Si no te olvido a ti, no les olvidaré a ellos. Y al final, lo único que quedó fue un miedo tan inmenso como inconfesable y un deseo. Solo quería marcharme de ahí y dejar de esperarnos, irme lejos, pensando que lejos es donde no estás, sin darme cuenta de que donde realmente estás es en mí y que no te irás hasta que yo lo decida. Pero empezaba a tener frío y tú no venías a curármelo, así que tuve que pedirte sin decírtelo que me volvieras a dejar en tierra y siguieras con tu vuelo. Pero antes quise hablarte del cielo que te rodea, de que cuando hablas realmente creo que los relojes carecen de sentido si no es para pararlos y escucharte un rato más, solo un ratito más, lo juro. Que tuve todos los continentes en mis bolsillos después de tu abrazo, porque cuando tú respiras, el mundo a veces se paraliza y otras, en cambio, se tambalea. Pero eso es algo que solo entendemos los que hemos visto a la poesía perder las comillas. Que tu risa astilla las penas y que aunque nos encontráramos en medio de una guerra que por no querer luchar terminamos perdiendo, encontré la paz en tus maullidos. Y fuiste algo así como volver a casa por primera vez después de perder mil batallas en la espalda. Quise decirte que mi papel siempre se redujo a contemplarte desde lejos y volverte tinta. Que pudimos, y aunque no fuimos, siempre seremos. Ojalá entiendas eso. Que nos hicimos el amor una noche que llovimos y por eso te llevaré conmigo siempre. Que ojalá la huida hubiera sido de tu cama a la mía. Que ojalá la lucha se hubiera reducido a morderte las caderas y no este cansancio lleno de ojeras mudas. Que ojalá volviera a verte cada invierno de mi vida y vieras que contigo nunca tuve prisa. Porque conocerte es viajar y besar dulce y lento. Un día de invierno, llenas de frío por fuera y de amor por dentro.
que ojalá sonrías y no te culpes ni te castigues. Tú cambias vidas, pero no destinos.